otobokiri bono mambia tali asengencho yo ogwanja waito gose tali asengencho ye chinguru cheito lakini na sengencho yo ogwanja kwa Nyasaye nakiki agerire twanyalde ko batoko boka bono mambia na togotaka koria ng'ani ngikere ogwanja kwa Nyasaye litukoria rero inje no Bishop Simeon Ongiri atanga korwa ekanisa ya Mogesa Church of Christ. Mogesa Church of Christ ige gotoka rienda cha mbiri nyuma ya secondary school abono otoko nyakumurangiririo maneno ito Nyasaye goika ekero litukuriria ekero agocha korokiwa digangireri bageri asengenjo ko warigania ase TV ya Ndisi TV nimanyetenga ya nyalire ko bage korwa libagari nene asengenjo yogokwana na gokwanera lingana lia Nyasaye diganya sawo ito anyare ko bagako basesenia nabali amorigerere timu SP diganyare ko bango barigania ase omoyo muya somoyo morabu elinde munyare ko amoko igwangana nikikere ogwanja kwa Nyasaye litukoria rero bunanyanje tegotebia abantu amatuka mange ndirianga ekere kwa bokire tokomanya nga gisegi na kichingana kiri Nyasaye anyarete ko bagakurwana against abarogi aba against abantu bechinda mwamu against abantu batatagete elindo nyare ko bagokoboka litukoria rero lakini kwaboka wakagang'anigere kawaida tiganyare ko banko gotebia teri kawaida koboka lituko buneria rero Nyasaye noko bako kwa Nyasaye wechinguru nakukwagerire twanyare ko batokoboka litukoria rero nyanchere elinde nyare ko bangosoma ling'ana lia Nyasaye asichinga kiechiga na nigonga nete gosoma korwa ase gitabu kia Abaruoti ya kabere Abaruoti ya kabere egesieri isano ogasoma ekebunge kemo goika ekebungo kia kane tigansome ase rieta ria Yesu nimanyete ng'a moganyererete elinde munyare ko amoko igwa ninki Nyasabu ate asengenje ino aseri tukeri ria rero lingana lia Nyasaye gori gokwana iga Namani omochiki bw'abarwani esegi bw'omuruoti bw'aba Asiria nigo arenge omonto bwengencho enene ase obosio bw'omonene oye na omonene oye nigo amosigete mono ekiagera asengencho ya Namani omonene aeta Abasiria obobui era niga arenge omonto etuoni yesegi korende oborwaire bwa ukoma mbwa muriete engakia yemo ekera Abasiria bagendete gosakora bagosa omoiseke omoke korwa sense ya Abasiria naere akaba ogokorera moka Namani emeremo omoiseke oria agatebia moka omonene oye onyendiria omonene one arenge koba amo nomobani oria okare agosamaria omobani oria nanga namogwenia oborwaire bwaye gontegete koirora ekebunge ekyo onyendiria omonene one arenge koba nomobani oria okare agosamaria omobani oria anga namogwenia oborwaire bwa ukoma tosabe omonene Nyasaye twabokire bono mambia tali asengenche chinguru cheito negisemi korende na asengencho yoko bwoko nene tomanyete nga gwaturwanereire goika twarorire lituko ria rero nakikiagerire Nyasaye wantomire rinde ngiche gocha igase etv ya Ndisi TV muna yanyarire ko bagekonga libaga erinde nyare gokwana ling'ana kwabekira somo yone na goetera somo none na goetera TV ya Ndisi TV rinde bonsi abategerete Nyasaye banyare ko bakoigwa abanyare ko bakomanya ng'a ninkikere ogwanja kwa oli tukoria rero toseseni aseling'aneri kwana nemyo yeito Nyasaye kwana nemyo yeito na sengenjo twasabire twegenire ase rieta ria Kristo Yesu oyo Roma nene na indo mutori oito amina monene Nyasaye tigabakwe goetera ase amarika ya iga twanyarire ko togosoma manyete aiga Biblia yatogirio omonto oyo orengo musikali omonene ng'a nonya no muruoti niga musigete mono asengencho arengo murwani etuoni yani igarenge omurwani etuoni na endo muruoti oye niga musigete mono na ende nigo amanyekanete mono na ende nigo boire mono na ende igarenge koreta obobui obonene gochase ense yaye y'Abasiria mono igo nigo arenge omonto bwoboire
yamanya goteba nga pati asege songo togoteba pati nasege gusi twateba korende nasege swahili twateba lakini ekero omonto go tumia eliete linga korende igobono igotitagete gokoira gokia edirection engao ngenchende nga nonya omoruoti oye omosigete mono nonye orenge omurwani etuoni nonye obwata abasikari abange barenge nse yaye nonya abantu abange bamwoboete na kumusika nonye obwate elimu wese obwate amasomo amanene lakini nabwate ekasoro eyemo ne kasoro eri abwate elindanyare ko bomuikeranu neye nga oborwaire bwa ukoma nigo bwa muriete konyoro chire chinyagitari enyagitari gocheyende buna yani oragende nyagitari ochakere chire bosongo okore yani okonyagotebi wanga gwachire kwarorire nyagitari gete wachire kwarorire nyagitari gete okoro chinyagitari abantu bagotebia kwarorire munyagitari gete watebi wa marieta y'abanyagitari kwa barora bonspi kwa be kwa chimasini lakini otaranyara ko bagoko gwena omonto oliaga itera chibese agasiarera chibese ase chinyagitari lakini ko gwena no tanyare to bagako gwena bono mbachete bakaruana esegi bakaruania abaisiraeli bagosa abantu abanyarite ko bagosa omuiseke oyomo oria bose tekorwa sense y'abayisiraeli bakamoreta bakarora n'umuya owenerete gukora emiremo asenyomba yo ya asenyomba yaye omuiseke obwenerete koereria mukaye inde omuiseke oyo nabakonya kurigereria omusombo oyo muntu oyo ore omonene oye nabakonya komurigereria nabaroche muno itere chibese nabaroche muno achandegete nabaroche muno agenderete ko bagakweyagia nabaroche muno achandegete rituke limo agachakare mienkoro agateba nga tinkogenderera koremereria ndocho mosombo yogose omonto oyo ndigete emiremo ogenderete gocyandike ngencheye nanche ni manyete oyo ranyare ko bagakomokonya oborwaire bwaye agachiera agatebya mukaye ekera atebya mukaye na mukaye nera kaimuka agatebya omusachoye yani omuiseko oyo omoke akagenda agatebya mukaye gongwa kangambia mono asenge ncho mukungoria nga nonyorenge mukomonto monene nonyorenge nechibese chinene nonyorenge bunarenge na tegererete akaiwa nga ninki omuisekoria akomotebya nonyorenge oria bwosire akataka koiwa nga ninki akomotebya manyeta abantu mbale bago chaya abantu barigeta ase nyumba yani ata motebi kende ta komotebya kende pi lakini gonta geteko gotebya nga abantu mbale ochayete abantu mbale baraba sinini abantu mbale oroche mbasometi abantu mbale keroke ndoroche igo barabataka lakini baragotebye gento onyare koba gokoiwa mungino ori agategerera ninki omoisekoria akomotebya akabeka ogoto no moisekoria akamomonyerera akamotebya onyore ndiria omonene one amanya erindanyare kogenda aria seito Samaria baumerane amo no monto nyasaye omonto rio nyasaye nanga namowenia oborwaire bwaye Bwana Yesu asifiwe onyore ndiria baumerana onyore ndiria amanya erinde baumerane no montoria ogakara ya Samaria anga namogwenia oborwaire bwaye imachini omukungu oyo nere akaimokia egetambokero tachia gochaya omoisekoria omoke tachia komochaya ngere no musakorwa tachi komochaya ngere tamanyeti kende akaimokia egetambokero akaganya ekero mosachoye agocha hunago ikanyomba taliendagera chagete komoa tali amacha chagete komobekere bafu akamotebya habari njema ya kwamba iwa buno moisekoyo wosete munanyarire ko bakagoteba ngonyore ndiye kwa umerana hamo nomo bani ogakare aria Samaria angananyara ko bakagogokonya oborwaire bwaye muntu uri akaimoka
akagenda agatebia omosomba, akagenda agatebia omuruoti oye, omuruoti oye akamulikira lirube likogenda lya Israeli, akalika to the wrong person, yani aliandika barua kwa mtu ambaye sio yule alikuwa ameambiwa. Akamotebia lirube ligotebanga na atomire omosombone gocha bwa sore onyale komuwenia oboruweire bwaye omoruoti olietaliero moiseko oliarenge goteba, lakini asobwenge tigankwaneiga muntu yakaimoka akagenda nekibesa akaimokia nekianga kinyinge akagenda mpaka ase omuntu Nyasaye nerieta lyaye igarenge korukwa Elisa tacha gosoka korwa nyomba muntu olia agatene na gesieri. Elisa agatoma amangana gochia so muntu olia okomotebia ngagenda soroche rwa Yorodani naye mbwetebeke chintunda isano na ibere owetebeka wokoimoka chintunda isano na ibere naye nonyore okoweniwa nomubero noirane bunorenge muntu olia naenda akachaya litanganio igure kyo mwiseko lya kwana litanganio igure kya mokaya amatebia naendo chire paka so muntu olia no muntu olia okomoweni oborwaire bwaye omotebiri agenda asoroche rwa Yorodani rinde bwetebeke chintunda isano na ibere naye nonyare ko bagoko gwena oborwaire bwao gontagete kogotebia oyo minto muntu olia akanga agateba nga chindoche irenga chire seito chindoche chirororo seito asense yaba demesiki chindoche echo nigo chire chindoche chingiya chibwete oroche rwa Yorodani nare kogenda ororo inyetebeke chintunde chisana ibere erinde ngwene, lakini abasomba baye bakamukiera bakamusorora bakamutebya omuntu oyo Nyasaye arenge kogotebya hokorege ntekenene nabo kwarenge kogekora bono ninkyo taimokera erinde ogenda oteme muntu olia akaigwera abasomba baye okorora ng'omuntu oyo nonyorengo monene nonyorengo munda naende nabarenge koigwera abara abakasale akagenda agetebeka singo upande akagenda agetebeka goika chintunda isano na ibere omoerio omuntu olia akawena oborwaire bwaye bwa ukoma kolengana neringana lilyo mwiseko lya kwanete kolengana neringana omuntu olia onyasaye anyarete koba kagoteba bono nachire asole oyo minto oyo ntegererete aichalisi ngana kikwabokera bono mambia aichalisi kibesa irengo bwate aichalisi chitugo irengo bwate aichalisi amasomo nangana na kyo bwate aichalisi inaki omanyekanete angana aichalisi nkero kyo bwate ase serikali ase company gosemere muki okonyara kobakogokora lakini ligereria muntu oyo nero nabarenge igo no muntu osomete no muntu orenge tuoni no muntu obwate kibese kinyinge no muntu omanyekanete no muntu orenge ne chinguru no muntu osikire no muruoti no muntu omanyekanete kegima lakini agategerera ninkyo moiseko lya kwanete agategerera ninkyo muruoti olia omobani olia hanyarete ko bagakomotebya naye rero ntagete kogotebya nabeko nyarekana no bwate byose nanyara ko bakogo kwana nabeko nyarekana no somete lakini no bwate kero kende omochando ogenderete asobo mabwao nabeko rekana no bwate nibe nyinge lakini omochando no roro bwate nabeko rekana no bwate abana baya lakini there is a problem in your life bono nigo ntagete kogotebya tigangire libagaliria ryo moisekolia hanyarete ko bakago kwana ogoteba honyore ndirio moneno ne amanya erinda umerane no monto onyasaye hoga kare alia Samaria anganere nago konya oborwaire bwaye bono igontagete kogotebya haitago bwate oborwaire kero kende kwa beire kogotema wachire asinya gitari korwenya gitari ye mogo cyasende hororoyo nko konyare kwa makonyora gento keyo lakini gontagete kogotebya emambi yabono honyore ndiri kwa manya okomanyoko gwachandira abantu abange ogotamanya pipira nigego teba segetabu yose abantu bane nigo basirire asengenjo yo gutamanya
ogotamanya gwachanira abantu abange onyore ndiri kwamanya oyo minto enchera teria gotebi mogendi lakini tiganyare ko banko gotebye iga bono kwamanyire ng'omuntu oyo monarororo oyo ranyare ko bakako gotegerera oyo abantu abange bakira sare banyarire ko babakomokwonera banyarire ko babakoire mechando ya yasare nekene banyarire ko babakomokonya nerieta lyaye nigakoro kwa Yesu Kristo omwana wa Nyasaye ole moyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye atakaye kusaidia ndugu yangu kwa beire go gutwara emechando oborwaire gokia kero kende go bwate omochando gochandete umanyete tiganyare ko banko batebye iga kinyombe kitomenyete igo kibwate amangana amange naboko begete suti ya obuya bweya geta maguta obuya kero kende obwero sitibya abantu bakorigerera buya bakorigereria kero kende bate ongekene rero umungwano oyo Nyasaye namororekanira yani bakorigereria gwoka asenge nje bwesibeti asenge nje begete yango bya obuya na ndoko okogenda yani buyo bwata maritati lakini abantu bakorigereria bate ongekene umuntu oyo Nyasaye nigamororekanira lakini gontagete kogotebya nga bantu mbamanyeti nkere kyogenda tako bakogoetera umuntu oyo mate ngekera aligetu assess kuru gete agenda gosomya mutyo mutangani aligetwe atabwati nonye nesiringi abantu bakomoimokera yani agochigweta sawa nafusi bamoimokera atanga gaki abana bakomokera bamanya gatebwati none nesiringi asomo bukone iho barakumye ikiagera bono igabegete yanga kabeketa ya kabena bono no mwalimu utageta kogende klasi mago kuone gesongo buya lakini omutienyi oyo aliyete andire yani achandegete atabwati kende asomo buko atamanyete na kyago chikoragere marogobeyo lakini akoboka mambya bwesibya bweya kamaguta orekana buyogenda bwerigereria kerorote banga bono mbuyande gakogenda gali mwalimu oyo gocha abantu batenena bono kagoeta ako yani akobakwani njeragete style atanga omuntu oyo bantu batanga omuntu oyo mbyale lakini mbamanyeti yakene ngento kikegenderete asobo mabwayo nakikiagera naleta mangana ya sorenga uno muiseko lia tebetenga homone none onyore ndiria amanya haumera ne nomo bani Nyasaye oyore aria Samaria anganere namokonya oborwaire bwaye kwa makonyoro mosaja naro gutaranchira lakini iganyomete omukungu emingichi yani otari kuiwa kende omukungu oyo nigakomokongonta kweli utatiga yani egento kerororo siku isi yore na matuko gete airire obakungu mbare bagoita omusacha yani agoita omusacha nyomba lakini bone problem erororo omukungu origa goita omusacha naende nero gukura yani agukura uyi ninje gwakorire nkoyo naende nero goita omusacha oyo yani omusacha oromirwa maino gatarete una omukungu oyo mone gweta gotebanga yani narenge kumuita ngotara maino omobero omugima yani nkamutara naende ngokura ngachoni ona agachikomnyoka gocha inkyoko boli yani agakaga ninche ngoitwa kamakanyo ninche ngomutara ogotara ando mugako yo kwa makonyora bono bekire cyanga buya agotara njera abantu bakomotebya nga tata ne tuoni yani bakomoroke tuoni bakomotebya nga tata tori go chesero twigwe togo kuyuyo mukungu kweli hata nga nche mukungu tori go chesera yani okonya kwegoronya kogo kwa ontegete kogotebya musacho lia onyomete mukungu omobereire mingichi utariko moigwo komutuoma gochiga igo komokorera mangana hatari amaronge utariko murugera nonya nobokima wakagitanga no mukungu kwanyomete lakini kwanyorenga ne mingichi kwaretete asomocho aseri tukoria rero igo ntagete kogotebia tagokira takonya kwegoronya homerana amona Nyasaye homerana amonomo bani oyo gotoka Israeli nere Yesu Kristo omwana wa Nyasaye motebye mechando yao mogenda sare muriyekera konyorekana nere nanyare ko bagago kuiwa oyo minto musacho oria nimtimanyeti ninki oyo minto omukungu oria kegenderete ko bakego gochanda manyeta basacha mbale I tell you banyomete omukungu negento gyoka bamoete nebintu bitatu akamoa abana akamworokia nyomba yao neyo onyobwato bali mubwe sokoro akamotebyo bali mobu bono musachi oyo gakoimoka mambia nakanyimbo ondo imoka nesirasi ogenda otara ogenda asichinyomba kyamarwa ogenda okora kyango
tamanyiti abana abanyorete inaki bakoragera naki bakogenda nyagitari naki bakobeka kianga naki bagokora mukungu nero kogenda okora chikondo nero korete ndagera nero kogenda feasting eskuru nero kogenda lituko lya basasi nero gokora kiango na ndo musacho likago cha nyomba na ende nechi yakorwana mukungu oliobekeira abana obokima anyoreira sobororo na ende nechi yakorwana mukungu aba mtecha kera lituko nabo bamenyete igo abana babeire mtecha bamutigera nande ndagereria nande nera wasamya katanganje mukungu taligonje mukungu nyomete nekibesi cyane yani akoragera bono mukungu olia nabo cyande gitego yonta gitego gotebia kwa temine kwa letira waibori bawo basinyiru kwa letira bamura bamino basinyiru watebiri abamate basinyiru wakira saba turete basinyiru ege ntonta gitego gotebia litukolia rero nobo semi bolia homoise kolia anyarete ko bakagokwana ogoteba onyore ndirio monenone amanya haumerane no mobani onyasaye oyo gotoka Samaria naye gonta giteko gotebia tagokira nkore marore tagokira elio gondirororo neriogerio nigo ligotoka ase Yesu Kristo omwana onyasaye ore moyo onyore ndiri namanya onyore ndiri kwancha oyo minto tikwarenge ko bakogokiria digereria omonto oyo orenge korokwa namani hekera igwete takirete niga agendete chimbero chimbaliri akagenda akaroro muruoti oye no muruoti oye nere takiria nere akamurikira lirube akagenda sense y'Abasamaria hekera wa Elisa iwa hate abango omonto narororo okire asomoruoti ogotebyo muruoti amaweni oborweire bwaye bwa ukoma osinyirwe agatoma uchumba agateba motebya giche rinda nyara ko bagakomanyanga omubani narororo aseri etalia nyasaye oyo korangeria eri etalia nyasaye nere Elisha naye tindiko gotebya oli Elisa bona tindiko gotebya holigie kende bande bachire mpaka Samaragori babeire bakongainwa amangana mange babeire bagotema onda tebiwa ogendo nyoro Maragori eboyetie ekorete ngenchogete lakini kwanyora ngeliogo lyakwa ogochikobekero musacha irigori koreta amangana amabe kobwabuna kwa lyalenge gocha kogwenia omuchyo nigogenderete ko bagokorera omusacho okomorigerie korwe kiara goikomotwe wateba ngaye oyo nero omusacho oli olenge konyebereria korwanchera oyo nero oli olenge kondangeria okondoka switi oyo nero olenge kondangeria okongombia oyo nero chete seitaga kwana mangana maya oyo nere nkikiaria omusacho one igogenderete ko bagokorera okorera kwa omonginoria nkogo gokonya egento yoka kera nyara ko bakogokonya onyore ndiri kwamanya lakini bono kwamanyire omera nemo na Yesu Kristo omwana onyasaye ore moyo bande mbarora oiboli mbarororo bakorera sengenje y'abana babo nawo baroje nk'abana babo nigo babakine tibiya bakabakinya bakabaira ase enyomba ya nyasaye bakabakinya baroche nga nigo bagenderete ko bakubakinya buya ekene babaire chisemi babaire keregente kibaganeti lakini saitani orure sakorwa obabekira asichinya soreime obabekira sama boime bono gagotara nabo mwana uri asomete nogo soma kwaye egesongo gago kwanira ari agusemwa kwambuka yani no ago kenogera lakini bono kago chanka temanyeti agago chanka abwate yani ago tinana gago chanka yani atemanyeti no motebye ngagenda nyore nyoro byoli yemeremo elindo nyara ko bakogokora ta ko nyara ko bagakogenda ikiagera marua igamurigete igakorara naro na indo boka naro na indo genda asaro na inde gagendereta asaro lakini bono gobwate techimboto okumitinga bona ba noria na nyorete goseni go na chencheretiwe inyagitari na chencheretiwe omwana oyo gosena kinakorete lakini gontegete gogotebia omonginoria naye gontegete gogotebia omusacho oria oyo tegererete linganeri omerana amona Yesu Kristo genda hase Yesu Kristo elindo motebia mechando yao bwatole abana bao manyeta abayiboli abange tibali gosabira abana babo gonyanchete abantu gete barenge ime ya Biblia barenge gosabira abana babo sana
barenge kobasabira yani bakogenda barwa nonyene sadaka barwa wanatoa mpaka sadaka bagoteba nga ande nabora nyora abana bane bakorire ebibe muna muntu orenge korwa Ayubu nabarenge goikote banga ande nabora nyora abana bane ase bagakare bakoreire omonene Nyasaye bagoseire omonene Nyasaye bamurwera ebingwanso asengenje abo baiboli bali yontegete ko batebya bono mambia omirana amone Nyasaye to basakorosa gusabira abana bawo basabire rero basabire mambia basabire nandi mambiende toganyete lituke kero Nyasaye agocha kobaorokera erinda nyare ko bagakobatoria otoriria abana bange twarorire otoriria abakungu abange bachire ase nyomba ya Nyasaye twarorire otoriria abantu abasacha abange barenge gotinana barenga abarebi lakini bono rero go bakobogoria ebuku ya Nyasaye bagotara bakomera namo nere nchera bagotebya nga ne kanisa nkoraika abantu bakorigereria bagwetara no muntu bakomuntu murigereria guchimaye gotebanga muntu ojo tari erori orenge gotinde ngenche ninki kekogera yani nakibona yanyarekanire nakiyanyarekanite nasengencho baomeranite amono muntu ojo wa Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Timanyeti ayogendorete ko bakogo itoro yo minto mwanchwa tiga Nyasaye anyare ko boyo wengencho asobo gimabwao nekero kogenda asobo sibwaye munyare ko bamokomerana nere Nyasaye okonyira abantu abange Yesu Kristo kararenga asobo ikobwense igakonyeta abantu abange bukumboyo moyo renga ko manyinga ase myaka 12 ekero ba omerante amonere mukungoria igatebetenga nte ise konyarekana inkune nonya ne yanga yaye yoka yani omotobu bwe yanga yaye yoka inkune omotobu bwe yanga yaye yoka ningwene oborweire bwane ningwene oborweire bwaye akabeka okwegena asenkoro yaye hagateba isego kunanyore no motobu bwe yanga yaye yoka ninyare ko banko gwena oborweire bwane iriekera chetaga kuna omotobu bwe yanga yaye omukungoria akanyara ko bagako gwena naye litukoria rero oyo minto aserieta ya Yesu Kristo bakwa tiga Nyasaye anyare ko bagako bakwa anyare ko bagako bakwa sengenjo yao anyare ko bagako bakwa sengenje mechando yao musacho oria umerana na Yesu Kristo erina liringana ntomire erinde nyare ko bango kwana asore umusacho oria mukungoria homera namo na Yesu Kristo homera na nera sengenjo musacho homera na nera sengenjo yabana bawo homera na nera asengenjo ye mechando yao homera na nera sengenjo yoborweire bwao homera na nera sengenjo kina keria kego chandete homera na hamona Yesu Kristo erina liringana yekurote na koreteire bono mambia wachandekire kwaligiria abaganga kwaligiria abanyagitari kwaligiria kyango kwakorire kyango lakini aseli etali ya Yesu Kristo homerana nere hasa konyorekana Biblia gegoteba muriye nonya nasogo tabataba nere nanyare ko bakago goitabera aseli etali atata nelio mwana nelio moikomo chenu tigatonyare ko batogo saba omonene Nyasaye aseli etali ya Kristo Yesu ngamangana aliankwa beka senkoro yane na inde kuandetire gochase TV ya Indis TV elinde yanyada koba ekebekerero yeko ira mangana ya kuruga iga elinde kenyara koba geko yaikia asebaria kwagania banyara koba bako yayiwa na batebire ngabaomera namo naye ikiagere kene nabange abasacha nabange baomeraniramo naye abakungu nabange baomeraniramo naye abamuramo nabaiseke baomeraniramo naye kwa bayigoreire bisieri kwa bakonyire amarwairabo kwa bakonyire kwa retire merembe omorembe asikinyomba kinyinge nabono naye uri kwa rengororo nayorororo nandi nayorabo goikakara nakare kwa namo nabantu bao Nyasaye omera namo nabantu bao nerigoro twasabire nande twegenire aserieta ya Yesu Kristo oyore omonene na inde omotorio ito abantu bonse andonse asemoreteba amen.